Allora ragazzi, prima di cominciare questo video vi voglio ridire che ho ricambiato di nuovo la intro, visto che questa praticamente non vi è molto gratita diciamo Ho ascoltato alcuni dei vostri consigli che mi hai dato sotto nei commenti, ho messo praticamente il Batman che sta smanettando col PC Che io vengo da dietro, lo prendo, lo sfrutto da qualche altra parte e poi uscirà di nuovo la scritta Joker Spero che questa intro definitiva ragazzi, perché non la cambierò più, vi piaccia, quindi fatelo sapere sempre nei commenti La vecchia intro, non vi preoccupate, non l'ho cancellata, sarà sempre sul mio computer per evenienza bella Bello a tutti ragazzi, ben ritornati dal vostro Joker, siamo ritornati sulla Brothercraft Sempre con CiccioGamer89 Bella ragazzi, siamo tornati Sta twerkando Cazzo sta a fare Dai ragazzi, oggi siamo veramente carichissimi Oggi ci abbiamo da fare, oggi ci abbiamo da fare, perché ci abbiamo da fare? Allora, caro Joker del Cazzo Ok Dobbiamo andare a trovare innanzitutto cibo, perché dobbiamo completare la casa, ma non abbiamo niente per completare, ci mancano rocce, ci manca praticamente tutto Ok Quindi, quindi, io un tanto, facciamo così, dobbiamo procurarci del cibo Ok Ipoteticamente, qui sotto, se tutto va bene, ci dovrebbe essere Ci dovrebbe Oh, vieni a vedere Vieni a vedere Vieni a vedere Anche i tuoi fan, guarda Che carino Guarda Proprio il sudore della fronte, guarda Vai, che bello ragazzi Bellissimo Allora Ottimo Ci abbiamo tante cosette belle Allora, questo mi prendo tutto Ok Si pone, vuoi No, fammi, fammi Fa cortesia Faccio io Tu guarda come si fa, perché poi sicuro che pagliaccio te bene ne farai mai Va bene Va bene Lasciamo verde, perché Io comunque ho un pezzo di carne cotta, se ti interessa Ho ficcato lo sedo, ho di ficcare Ok Allora, l'altro, il nostro fan, sai che ci ha detto? Sai che ci ha detto il nostro fan? Che ci ha detto Che ci ha detto È che il pesce pagliaccio Esatto Va mangiato crudo Ah, e lo vedi, allora qualcosa serviva E così mi è stato detto Poi non lo so se ha detto una fregnaccia Non lo so Ok, va bene Aspetta qua, mi sa che c'è troppo buio E quindi noi facciamo Mettiamo le torcette Eh sì, perché non si metteva Quindi Mettiamo qua Signori Mi raccomando Se volete Se volete Un altro episodio Della Brodercraft Arriviamo Minimo A 15.000 like Ovvio Ovvio Tra l'altro Allora Simu Sì, eh Ok, qua ho ripiantato tutto Ok Ci abbiamo 39 di grano Allora Ok Col grano potremmo prenderci le mucche Potremmo fare un sacco di cose carine Perfetto Tra l'altro Perfetto Però per il momento io direi di fare il pane Ma non mi ricordo assolutamente come cazzarola si faccia Sì, ottimo Mamma mia le pagnotte de pane Mi sembra un fornaio porco due È fatto? Ti è, guarda, guarda Dove le stai a fare? Mamma Non le vedo qui 14 pagnotte de pane Ti è, te le do sette Io non le vedo però me le pio Dove stanno? Eh, stanno sette Ho ciappate, ho ciappate Mamma mia Quanto sono Sette pagnotte Allora, rivieni dentro E ma c'è un po' la mortazza Non ce l'ho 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 la mortazza È il piccone in diamante Bravo Megolioni Megolioni Non sto sentendo Pensavo che di stronzo Invece Se non ho stronzo Allora, famo Eh, la terra ce l'ho Perché bisogna sempre portarsi Della terra appresso Quando si scende In grotta E mi serve Qua Il pane ce l'ho I cosciotti ce l'abbiamo Allora, andiamocene a dormire E sai dove ti porto oggi? Dove mi porti? E voi Indovina Ah, mi porti a pescare? No Andiamo nel pozzo infernale Chi? Ah, innanzitutto devi sempre aiutare A casa Mortacci Eh, perché è storcolosseo C'è la cura Eh, ok Vi ricordate Tempo fa Trovammo Una Una fossa Ok Un qualcosa di cattivo Eh E dov'è? Qua vicino Eh, dovrebbe stare tipo qua Tipo qua Io vedo una becora E tanti caballi Non mi ricordo bene Ma doveva stare Tipo qua vicino Signori Mamma mia Ci sono le pecore Che ti stanno guardando malissimo Eh, lo so Perché anche Lì c'è un buco Che cos'è? No, non era là Mi sembra che stava Tipo dentro sta Qua, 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 qua Qua, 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 qua Mamma mia Eccolo L'hai trovato? Sì, ti ricordi qua Senti? Ah Senti? È vero È questo, Simone È questo qua Te lo ricordi? Ah, sì, è vero Maronne mia Quanto Madonna mia Ti ricordo che se premi shift Ti accucci Eh, lo so Lo sto facendo Madonna mia Lo sto facendo Caracca Allora A solo a guardarlo Mi stavo a cagare sotto Caracca Te lo dico subito Mamma mia È veramente impressionante È assurdo, regà Allora Simo, piano, piano Eh, sempre con shift Ma no Perché se no non salto Ipoteticamente no Ipoteticamente no Eh, esatto Possiamo scendere Pian, pianino Sai che significa pian, pianino Io comunque questi Guarda, tu scava E io ti vengo preso Io me muovo proprio Aspetta che ho trovato il ferro Aspetta, stai buono Davvero? Eh, sì, ho trovato il ferro Il ferro ci serve tantissimo Tra l'altro pure sta roccia qua Che non mi ricordo mai Ah, infatti, guarda Oh, Mirko, sulla c'è Chi è? No, zombie No, zombie Ah Ma C'è un zombie Ciao, bello Quindi si sparta Faccia di merda E' ancora vivo, porco Come vivo Boh, no, Simone Se ti do una botta Caschi di sotto Te lo dico No, c'è lo shift No, non hai capito Se ti meno Ah, casco lo stesso Eh, penso proprio di sì Madonna, meno Io sta cosa C'ho paura a farle Allora Dai, Mirko Dai, vai Sempre Con determinata calma Aspetta, perché non mi ha preso Oh E beh, come sa Eh, che cazzo No, non mi aveva preso Il ferro Qua sopra c'è altro ferro, credo Eh, lo so Questo qua, mosa, che faccio Lo scavo E lo mando sotto Ok, poi ce lo ripetiamo Sì, vediamo dopo Ciao, belli Esatto Allora, fammi mettere un po' di torce Perché sennò quelli a casa Dicono Eh, non c'avevo un cazzo Eh, vabbè Non c'erano tutti i morti, morelli Eh, ho capito Però se YouTube butta giù I colori I colori Noi Poco ci possiamo fare Quanto cazzo è lungo sto pozzo? No, io penso È una cosa assurda Qua muo' è Cesamana Non è Cesamagna, no? Mamma mia Oh, oh, sento rumori stranissimi Ed è zombie, Simo Senti rumori Così, senti che sta vomitando Lo senti? Che parla d'altro Vì, ma quello stronzo Il cascato non è morto Ah, ma eccolo Gli ha ruotato lo zombie E lui E io mi metto la spada Non si sa mai No, infatti Metti la spada Che poi ci servirebbe l'arco, eh Però Eh, esatto Esatto Io voglio fare robinude Porco schifo Ci piace Voglio fare robinude Eh, robinude Perché qua c'è sta Ma perché c'è uno zombie che muore? Allora O c'è la lava qua sotto Te lo dico Ok O c'è la lava Quindi c'è lava Eh Oh, ce l'ho tirato al culo Oh, meno, meno, meno Ma pezzo che merda Au Hai rischiato, te lo dico, eh Mi ha dato una strecca in bocca Mi ha dato Aspetta, ancora non ci arrivo su questo qua Porco, ciuda Ma il tuo cazzo cascano Stifida la mignota Eh, so, rispondaci mo Ecco, qui stiamo dentro le caverne E qua rispondono, eh Tacciare un po' del culo Abbe, l'inserito che cazzo C'hai da che fa Cosa? Oh, l'ho tirato L'ho ucciso con due secchiate d'acqua Bravo, Mirko Grazie Ah, ma ancora si scende qua Ma quanto è profondo Sto cazzo di coso Madonna Ma quanto è profondo Bellissimo Bellissimo Bello, bello, bello Mi sono paura Che bellissimo Aia Piano, eh Piano, non spigne Che qua si fanno male, eh Massa che roba, oh Qua si fanno Del ferro Occhiappo io Tu copri me, eh Vabbè, vabbè, io ho la spada, vai Sì, sei tu Capri, hai Ho detto Ragazzi, lo capro io Mamma mia Namo Tranquillo, devi stare Namo Io qua mi aspetto Samara, te lo dico Guarda, qua c'è sta del carbone Prendilo Lo prendo io? Eh, dietro di noi Sì, io prendo questo sopra Mamma mia, ragazzi È diventato un espertone De che? Boh, non lo so Ah, dici, io voglio Guarda quanto carbone, oh Prendi, prendi Che ci serve Prendi, prendi È pieno Eh, vabbè, Simo Con calma È sempre carbone Non è che hai trovato 68 kg di diamanti, eh Eh, ho trovato 68 kg di carbone, però Perché sei stato cattivo quest'anno E ci serve per cucinare Per tutte le serve Le pecole Allora, qua finisce più la mia Quanto ce n'hai di carbone? Boh, 8 milioni Aspetta, eh 11 Ma che significa? Eh, 11 20 Ancora voglio a te Ok, io qua l'ho finito Ok, finito anch'io Finito anch'io Finito anch'io Allora Sei pronto? Eh, sì Dobbiamo far Io c'ho la spada del Realtù, eh Capirai Guarda qua il carbone C'è un creeper Ferro Oh, arriva il creeper, Mirko Mirko Aspetta Aspetta, ciao, Simo Ciao, Simo Vedete la te Col creeper No, no Bastardo Pezzo di merda Io te lo proteggo Eh, sì Te lo proteggo E oro A me di quanta robarita Robarita Quanta robarita Guarda quanto cazzo Guarda quanti materiali ci stanno Mirko, ho un po' capito Sto a prende tutto qua a carbone Timone Eh Vai laggiù Aspetta, aspetta Il carbone lo prendo ancora Vabbè, prendo dopo Vai, vai Madonna Ma che c'è qua dietro? Vai dove ho messo la torcia Vai, vai E guarda Narto Che cazzo? Ma chi è? Attento Chi è? Chi è? Oh, ma dove è oltre il cazzo, eh? È un pipistrello Eh, c'è Batman Eh? No, lascialo perde, Porello Morto? No, no L'hai ucciso Sei una persona orribile Era un pipistrello E mi stava guardando malissimo Eh, allora Che cos'è comunque quella cosa blu? No, Simone Ma qui non puoi capire i materiali Non ne hai idea Ma che cosa? Ah, uno zombie È col materiale Quella, sai come si chiama? Eh, Bedulla Lapistra Sulis Davvero? No Non proprio esattamente così Proprio meno Comunque è pieno di ferro Ma che cazzo hai trovato qua? Prendi un po' dei materiali Prendi, prendi Prendi un po' dei materiali Vabbè, sì, vabbè Ma io devo combattere sempre i zombie A morire Eh Vabbè, intanto sei Mori, mori, mori Madonna Mamma mia Qui ci sarà da fare parecchia roba Parecchia Mamma mia, ragazzi Ragazzi, ricordati di prenderti pure un pochino di roccia ogni tanto Così a buffo Perché comunque ci servirà Allora Minchia Quanto è un materiale, ragazzi Qua comunque è veramente strapieno di materiali È una cosa assurda No, no Effettivamente L'abistraps Non se lo posso Che è? Ah! Mirko! Ma attaccano The Walking Dead Mi attaccano Muori Ma erano uno solo No, erano due Mi sono cagato sotto Madonna Tutta sta cacciare Eh, mi hanno preso le spalle Alle palle Non c'ho avuto paura Attento Prego a cazzo Per l'abistrazzulis Ci possiamo Tranquillamente Dipingere le cose Non è male Ok Allora prendo l'altro carbone Perché ci serve Mamma mia Io ne sto più attonnellato Io dei carbone Bene, bene Guarda, guarda, guarda Il ferro Posso fare il Befano adesso Porco due Vai, via, via, via Prendiamo questo qua Preso Mi metto Madonna mia ragazza Mi metto una torcia Almeno faccio un po' di luce Allora Allora Dobbiamo Allora, dobbiamo far così Allora, questo Sento Ho sentito lo scheletro Davvero? Sì Sì, sì Eh, beh, lo scheletro Stava piando il culo Là sotto Oh Lace e lava Qui c'è altro carbone E tu neanche te ne sei accorto Allora, via qua Ok, ce sto Allora, prima esploriamo un attimo qua E vediamo Non si sa mai Altro carbone Eh, vabbè, ma quanta roba Oh, all'altra Isdraplas Eh, bravo Prendi il Labisdrazzlus Eh, ho presa Ho presa Qua c'è un'altra Madonna Oh, Mirko, l'altra Isdraplas Prendi, prendi Madonna, quanta bella robetta Ragazzi No, tu non hai idea di qua Qua quanta roba c'è Mettiamo No, tu non ne hai Cioè, raga Qua altro che qua 15.000 Qua dobbiamo mettere Minardo e mezzo No, qua tu non ne hai Minimamente idea Di quello che c'è Ancora carbone No, ma lascia bene Il carbone Io sto trovando ferro In quantità industriale Praticamente Ok Te lo dico Quantità industriale Vieni qua da me Ci sto, ci sto Stai? Sì, sì Ok Cerchiamo di ricordarci Più o meno Le strade che stiamo facendo Vabbè, tanto se mette le torce Occhio, eh Occhio, eh Ok, qui c'è la Lavus Allora, chiudiamo Ok Ottimo Che bello Quanta robetta, raga, comunque Oh, che c'è? Diamanti, mi Dove? Fermo, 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 fermo Guarda, guarda, la diamanti Fermo, fermo, fermo Bravo, io non me ne ero accorto Pollici e il super Joker Dai, eh Mamma mia Stag, Joker, sei figo sto giro Mamma mia, raga Vediamo un po' Diamantus Oh, guarda, Joker Qua, allora, qua Chi ci segue Avrà visto una cosa importante Occhio alla Lavus Se trovate Dei diamanti Scavate intorno Dove li avete trovati Perché probabilmente Ne trovate altri Ah, che te fanno le sorprese Infatti c'è il carbone Bene, bene, bene Facci tanto il carbone Fammi scendere Qua no Mamma mia, ragazzi Ricordatevi di prendere i diamanti Col piccone giusto Perché se no Spaccamo il piccone No, no Non spacchi il piccone Non ti prende Esatto Non ti prende i diamanti Ok, qua non ci serve niente Sicuro? Sì, sì Vabbè, io il carbone penso che abbassa scavare carbone Ma sì, il carbone Il carbone Il carbone Il carbone stiamo a posto C'è il ferro sopra da te Eh, no Ma io più che altro sono interessato Tu prendi quello Io sono un attimo interessato Io raccorgo tutto Qua Io sono interessato un attimo qua sinceramente Perché Allora, potrebbero nascondere i diamanti Se abbiamo trovato i diamanti Vuol dire che stiamo sulle Sulle coordinate giuste Tra virgolette Ok E quindi non mi sorprenderei di trovare I diamanti Oro Allora, guarda che abbiamo trovato Che cosa sono? La pietra rossa Ok, che cosa fanno? Dovrebbe essere l'ossidiana Che serve sia per colorare mi sembra E sia per fare i meccanismi Quelli automatizzati Cancelli Binari Mi piace, mi piace E tutte queste cose qua Ok, queste le abbiamo presi Mi piace davvero Ok, qua ce ne abbiamo altra Eh, qua si ce ne sta tantissima Bello, bello Quanta roba ragazzi Allora, fammi vedere qui chi c'è Perché Iastro, prende pure io Sì, sì, prendi, prendi Se non prendo io, prendi tu Minchia quanta ce ne sta Mi sembra strano che non abbiamo mai trovato un dungeon Fino adesso, eh Questo mi pare un po' strano Ok, io l'ho preso, è perfetto Ok Simone Aspetta, aspetta mica Ne stai lasciando Vai, vai, continua Continua Oh Ma sei un pezzo di me Ma vaffa Come pensi Se ho pure due tuzzogli De merda, eh Eh Pezzi di fame a morire Quanta vita c'hai? C'è Boh, c'ho quattro cuscitti Non lo so Eh no, i cuscitti Devi vincere al massimo Se no la vita non te se Eh, ma tu sei un pezzo del fango Vedi che sei un pezzo del Non si dicono certe cose Ah Aspetta, vabbè C'ho le pagnotte C'è ragione Eh, te l'ho fatta Le pagnotte Mica fatta il pagnotte Ma la magno Tiè Io sto andando Ok, dove sei andato? Eh, chiaramente ormai Se siamo persi Quindi Oro Tanto oro Sì, ma non t'aggita Perché se l'ho lasciato io Significa che Non è possibile Io me lo sto piando Eh, qua non ho preso Guarda, qua ce ne sta altro De oro tra l'altro Se tu vuoi Mamma mia E se magna Champagne Eh sì, Champagne Madonna dove sto andando Porca troia Vabbè, io sto andando a pegarsi mia Comunque, va bene così Sì, sì Poi te li trovi più col cazzo Ecco un mese mo Eh, non so dove sei Eh Eh Eh, parte palle Sono andato sotto io Ciao Mirko Me so perso Dai, muovete Oddio, altro oro Aia Ne hai trovato quattro? No, aspetta, mo tutti Madonna quanti sono Sì, è un cubo da quattro Che dietro ce ne stanno altri quattro Eh, dai Vieni qua Su, scegli Arriva, arriva, arriva Spammi via Che mi dispiace la scella Madonna a verma De che ho trovato tipo il grottone Mega cagliato Mirko, ho sentito uno zombie Che mi ha tipo cagato in testa Eh Guardate, sarai pure sporchiato Se per quello Ecco, sto glielo a te Ferro Guarda qua che bello Guarda, guarda Guarda dove ti ho portato Guarda Dove mi hai portato? Guarda, com'è romantico Vediamo un po' Che carino Oh, ma quanto cazzo è grosso sto posto Madonna, sì Guarda qua Ui funghi, guarda qua Vieni Che cosa c'è? Altra lava Adesso per dirti Sicuramente Siamo andati troppo in fondo Per trovare diamanti Almeno Eh, scusa Grazie Ho detto toglietato al cazzo Ok Almeno secondo me Siamo andati troppo in fondo Troppo in fondo Allora, aspetta che io mi devo fare Prima di tutto Qualche stecchino Dice no, ce ne ho otto io No, no, aspetta, aspetta Ok, mi sono rifatto tutto quanto Dobbiamo riprendere un po' di carbone Ok Grazie, what's up Ok, perfetto Allora ragazzi Io direi Jokers Se sei d'accordo Che l'appuntamento Può finire qua Sì, sì Abbiamo trovato i diamanti Grazie a Jokers Perché io non me ne so Proprio, proprio Accord Mamma mia ragazzi Quindi mi raccomando Solo per questo 15 mila like Sono assicurati No, no Là, là Sto giro ci sta E mi raccomando L'hashtag Jokers è un mitico Proprio, cioè Jokers è un mitico O solo Jokers C'è cattoli di diamanti Fatemi cazzo Basta lasciare qualcosa Sì, sì Comunque c'ho 12 di ferro 11 di oro 46 di pietra rossa E poi Ah, e c'ho 24 lapis Laps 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 Dobbiamo ancora andare a vedere Un sacco di posti Dobbiamo rifarci un po' Di cose Quindi dobbiamo accendere Il fuoco Eccetera, eccetera, eccetera Se il video vi è piaciuto Vi ricordiamo di lasciare Tanti pollicini in su Di commentare Di condividere Al prossimo appuntamento Col vostro C'è come l'89 E Jokers Bella ragazzi Bella Spolliciate Spolliciate